Oneminyaka emithathu uSiphesihle Zondi negama liyazixela igugu neqhayiya kubazali bakhe. Take 8 months ke ngoku waqala ke ngoku uxhuzula tothi nangoku nangobe ndisithi mhlawumbe nofika ndingekho because uqalile pha ebusuku singekalali waxhuzula but uwenza ngobuso. Ongasaphangeliyo uMakaSiphesihle wasuka kwindawo yomqesho wayekumisa elakhe ityotyombe kumhlaba ekwakungenwa kuwo ngetshova kunyaka ophelileyo. Isixeko saseKapa sithi sizokwenza uvavanyo sijonge izidingo zosapho. Enye yezinto ezijongayo ke into yoba umntu zangafumane indlu ngaphambili okanye afumane uncedo lukarhulumente, kodwa ke ngokwenzame zethu sizozama uba olu sapho lufumane uncedo. A site visit has been arranged to make a more detailed risk assessment of the child's care needs and possible alternative placement, as well as to establish how we can assist the family further. Olusana uSiphesihle nomama wakhe banethemba lokufumana uncedo olukhawulezileyo nanjengoko besilwa idabi nesifo, imeko zokuhlala ezingagenyisi mathe nemeko ezimbi zemo yezulu. Thule Joka, Windaba ze SABC, ndiseDelft, eKapa.